Fa intaroka mongko lamun ninggal sapa wong ha ing mula bismillahirrahmanirrahim fi awwaliha ing dalam kawitane perkara ata mongko nekani sapa wong biha kalawan bismillahirrahmanirrahim fi atnaiha ing dalam tengah-tengahe perkara utawa pekerjaan. Misalnya mau memulai makan, kita makan, ketika akan memulai makan kok lupa baca bismillah. Mau ngupas, di awal ngupas kita kok lupa baca basmalah. Kelingan-kelingan memulai makan lupa baca basmalah, ilinge oleh eling nek urung maca bismillahirrahmanirrahim karek angkat sampuluhan, tinggal satu suapan lagi misalnya. Ya ora baca ketika itu dengan bacaan bismillahi fi awwalihi wa akhirihi. Kalau dalam kebanyakan lafaz ya bismillahi awwalahu wa akhirahu. Kalau di sini ngaruh fi bismillahi fi awwalihi wa akhirihi. Itu tuntunan sing bener sesuai hadis seperti itu. Kok ora apal? Angel kok ngapalne nek kategori ora seneng apal. Yus pokoke mbok karek sapuluhan meneh muangan ke awal ngasek meh entek lali ora maca bismillah. Kelingan-kelingan nek urung maca bismillah wis tinggal satu suapan lagi. Ya ketika suapan terakhir itu bismillahi awwalahu wa akhirahu. Nek iki bismillahi fi awwalihi wa akhirihi. Nek ora apal ya bismillahirrahmanirrahim gitu saja. Enak kan? Angel kita tak apal ki ya sing penting maca bismillahirrahmanirrahim. Termasuk apa saja? Ya termasuk hubungan suami istri. Ki ngupas ke isu sampai sore lali urung maca basmalah. Begitu karek sak butir, wah iya ke awal urung maca basmalah. Yang ketika tinggal sebutir itu. Nah, lafaz bismillahi awwalahu wa akhirahu ketika tinggal satu butir. Bismillahi fi awwalihi wa akhiri ketika di sini. Utawa nek ora apal tinggal sebutir lagi apal bismillahirrahmanirrahim. Itu nebus sing ora barokah dari awal sampai akhir. Bahwa kita benar-benar lupa. Paham? Hari kita didawane dicontohne hubungan suami istri ya tinggal sedilone kok. Semoga paham ya. Ini saking pentingnya basmalah. Kitab besar yang dikarang oleh Mbah Nawawi Banten ini jenenge Maroh Labid. Kalau anak-anak pesantren biasa nyebutnya Tafsir Munir. Itu tafsir Quran. Oleh jelaskan bismillah, pentingnya bismillah itu sangat detail begitu. Di dalam kitab Maroh Labid, kitab aslinya jenenge Maroh Labid. Ulama-ulama Indonesia, kiai-kiai pesantren ngarani Tafsir Munir. Di situ dijelaskan di dalam Tafsir Maroh Labid karangan Mbah Nawawi Banten yang sing ngarang kitab ini bahwa Quran sing jumlah yang kita hafal 30 juz diturunkan selama 22 tahun, 2 bulan, 22 hari, 30 juz, 114 surat, 6.666 ayat yang kita hafalkan selama ini segitu, meskipun hasilnya jumlah ayatnya nggak segitu. Itu semua dari bismillahirrahmanirrahim sampai minal jinnati wan nas itu semuanya 30 juz itu terkumpul di juz 1. Intinya itu di juz 1. Jadi punjere 30 juz itu intinya di juz pertama. Juz pertama itu nanti separuh Baqarah, berarti separuh Baqarah Fatihah, separuh Baqarah. Juz pertama itu nanti semuanya Quran itu terkumpul, tersimpul, intinya semuanya ada pada surat surat Fatihah. Dan intinya Quran itu surat Fatihah. Nanti surat Fatihah yang 7 ayat, Fatihah itu diantara namanya kan Sab'ul Mathani, itu nama lain dari Fatihah. Fatihah, surat Fatihah, Fatihatul Kitab, Ummul Kitab,
14 lebih nama surat Fatihah. Nah, nanti diantaranya Sab'ul Masani. Sab'ul Masani artinya 7 ayat yang diulang-ulang sedina sewengi sekurang-kurangi awake dhewe niku ngulang Fatihah 17 kali sesuai dengan jumlah 17 rakaat di dalam sholat. Itu Quran sing 30 juz semua makna, ya maknanya, ya keagungannya, semuanya, barokahnya, semuanya terkumpul dalam 7 ayat surat Fatihah. Jadi tafsir Munir katanya. Surat Al-Fatihah sing jumlahe 7 ayat niku saking Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin sampai waladhdallin 7 ayat. Sing ayat pertama kan Bismillahirrahmanirrahim menurut kita mazhab Syafi'i. Mazhab Maliki Hanafi nanti kan lain. Basmalah bukan termasuk surat menurut Imam Hanafi, ora salah kan? Basmalah bukan termasuk surat. Mulane nek maca Fatihah moro-moro Allahu Akbar, Alhamdulillahirabbil alamin. Tapi sepakat bahwa Fatihah itu jumlahnya 7 sehingga Sab'ul Masani 7 ayat yang diulang-ulang. Mereka yang tidak meyakini bahwa Bismillah itu termasuk ayat, termana 7 ayatnya? Bismillah, Alhamdulillahirabbil alamin, Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sing Imam Salian Imam Syafi'i sing meyakini bahwa basmalah bukan termasuk. Kalau kita ini Bismillahirrahmanirrahim adalah ayat pertama. Nanti yang siratal ladzina an'amta 'alaihim itu nek cara sunai nek nafasnya kuat siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin tanpa diwakafkan. Kene iso nek nafasnya kuat ojo siratal ladzina an'amta 'alaihim ambil nafas baru ghairil aja ngono kuwi nek nafasnya kuat. Nah, tapi imam yang 4 sepakat bahwa sing jenenge Fatihah itu Sab'ul Masani jumlahe 7 ayat. 30 juz niku intine di surat Al-Fatihah. Itu 7 ayat surat Fatihah. 7 ayat surat Fatihah itu inti daripada 7 ayat itu terkumpul, tersimpul, kabeh dicakup maknanya terkumpul di dalam ayat yang pertama yaitu Bismillahirrahmanirrahim. Mewakili semuanya kan? Oleh Mbah Nawawi Banten sih dijelaskan isi enek meneh intine. Bismillahirrahmanirrahim itu intine ada pada lafaz bismillah. Suatu bab sing bismillah, bismillah. Ya, ada lafaz bismillah dengan menyebut asma Allah. Lalu kalau diterusnya Ar-Rahman, Ar-Rahman, Ar-Rahim itu adalah sifat mutlak milik Allah. Al-mausufu bisifatil kamaliyah, bersifatan Allah itu dengan sifat yang sempurna. Sempurna kabeh nek sifate Gusti Allah, artinya sempurna kabeh sifate Gusti Allah niku napa kemawon yang terpikir di dalam pikiran kita sing sifatnya tidak merendahkan asma Allah semua pasti ada. Misalnya pernah suatu ketika enten tiyang di tengen kula Pak Yai kula niku mbok diajari pukulan petir kaya mak lampir kadang kula gunyuan lho sinau pukulan petir karo aku. Ya kula njawab, ya apa yang sampean pikirkan itu pasti ada. Sebab kalau nggak ada, berarti sifatnya Allah kurang enak kan deh. Jangan mikir mak lampir atau vampir, ada semua. Karena kalau yang kita bayangkan, yang penting sifatnya orang merendahkan Allah itu kok tidak ada, berarti Allah sifatnya kurang dan Allah tidak boleh kurang. Mustahil kalau Allah kurang. Lalu maksudnya nggak? Tersimpul dalam lafaz Bismillah. Lafaz Bismillah itu kata Imam Nawawi isine intine sak Quran 30 juz kuwi dikumpulke dalam lafaz
Bismi. Orang sampai Allah bismi. Bismi niku kan hurufe ba niku kan ngeten iki. Terus sin ngeten iki. Terus mim itu arahnya ke bawah. Jadi cara ilmu rahasia huruf carane gawe raja. Nulis mim dalam raja itu kan kudu mengisor. Digawe ora mengisor terus sing mlebu ora malaikat tapi jin. Dan itu dongeng jopor. Tapi enggak betul. Jadi bismillah, bismi itu kenapa kok kemudian Imam Nawawi jelaskan Quran itu pada lafaz bismi. Kenapa bismi? Bak niku enten titiknya di bawah, terus sin ke atas ke bawah, terus enek pentolan itu arahnya mengisor. Ini artinya apa nih? Karena Bang Nawawi, manusia itu kayak apapun kejadiannya, kayak apapun kisah hidupnya, mulia kayak apapun di dunia, dianggap mulia kayak apapun oleh isi dunia ini. Kalau menungso liyane dianggap mulia, dianggap luar biasa. Dia tidak lebih hanya berasal dari setetes air yang hina. Satu titik. Surah kula ora jenengan, termasuk Kanjeng Nabi Muhammad aja begitu. Ya memang beda dengan Kanjeng Nabi Muhammad itu. Enggak bisa kita samakan dengan itu. Setitik air yang hina. Terus urip ya enek munggah, enek medune, enek penake, enek ora penake, engko sampun sak jam. Oleh nangis yo sedina pirang-pirang berguyut-guyut cekakan karo kancane ning warung, begitu mulai ora oleh lawang turune njaba yo pirang-pirang sing kados ngoten iki. Ya seneng ya ora seneng, ya seneng ya ora seneng, kadang di atas kadang di bawah. Fatilkal ayyam muda biha bainan nas, penak utawa ora penak, mulia atau hina, ini keadaannya dipergantikan untuk gantian antara orang satu dengan yang lain. Fatilkal ayyam muda biha bainan nas, kejayaan itu dipergantikan. Terus begitu sampai kepada simpul akhir, huruf mim kan bundelane. Begitu sampai kepada simpul akhir itu bundelan sing terakhir, niku titi wancine. Maka dia akan kembali lurus ke bawah, kembali kepada kehinaan. Wong mati kan regani. Fisiknya, fisik orang meninggal kan orang regani. Baru jawaban itu. Tapi melas wong niku tiyang sepuh kula serasa dikuburke, engko andak ora iso ndelok meneh. Dadi kepiye? Wis didelehne ruang tamu. Gelem mboten jenengan? Enggak mau ya? Yo iki ketok melas nek dikuburke niku kok dhewe wis jarno wis wong bapak aku dhewe didelehne ruang tamu niku mawon pun sawang-sawangan. Gelem jenengan? Ora gelem juga kan? Ya tetap harus kembali ke titik dari titik yang hina. Kayak apapun dia mulianya hidup di dunia, nanti tetap akan kembali juga. Ora kiai, ora ustaz, ora waliullah, ora ngoten niku tetap mau, ora wong sugih, ora wong melarat. Pokoke nek wis mati mboten enten critane mlaku ning kuburan piyambak, ra mboten enten, tetep butuh orang lain. Nah, kesadaran yang seperti itu. Nah, Imam Nawawi dijelaskan detail kayak itu mesti kita sadari bahwa ya urusannya kaya apapun itu hanya masalah umur. Ya sekuat apapun hati itu juga hanya masalah usia. Kulo nanti tadi bapak kulo ulang saku biyen boten enten wong gagah kaya bapak kulo, artinya ini kuat. Ora tau ngeluh, pantang mengeluh orangnya. Sambat karo anak bojone ora tau apa-apa, kuat dirasakne dhewe tur ya iso mbiyangi. Begitu sekarang usianya mendekati 70 tahun. Wis ngebal ben aku lara wudu. Aku sikil ora kena mlaku. Sudah mulai takut. Ketakutan itu takut, bahkan takut kalau nanti meninggal anak-anaknya tidak ada yang peduli. Wis kabeh kula kita sing sepuh-sepuh ya suruh kabeh rasane. Nah, tadi. Ini masalah-masalah yang seperti itu hanya akan selesai dengan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di situ pentingnya barokah yang tadi disebutkan hadis itu kullu amrin dzibalin la yutaru fi bismillahirrahmanirrahim wa ta'ala.
Alhamdulillah sekabehane puji kulillahi tetep kagungane Gusti Allah fi kulli hinin tegese di setiap keadaan ai zamanin tegese ing dalam sekabehane mangsa kala iku sithik apa mangsa au kasura utawa akeh wa auqatin lan ing dalam sekabehane pira-pira wektu mangsa karo wektu itu berbeda. Kalau zamanin mangsa, nek wa auqatin waktu, zaman dengan waktu itu berbeda. Kalau zaman itu jangka panjang, misalnya 5 tahun utawa 6 tahun itu jenenge zaman. Nek sak detik utawa 2 detik, sak menit 2 menit, sak jam utawa 2 jam, sedina 2 dina namanya waktu. Di setiap mangsa lan setiap waktu segala puji bagi Allah. Wahyalan utai sing diarani waktu iku azminatun pira-pira zaman mahdudatun kang den batasi. Wahyalan utai lafat alqatun iku min atfi khosin sangka atof kang khusus ala amin ing atase atof kang umum. Iki ilmu nahwu. Kula jelaske nggih, boten nyambung ini. Nah, diwaca ngoten. Segala puji bagi Allah, tidak ada pada diri Allah itu yang tidak patut dipuji, semuanya terpuji. Mbok misale Gusti Allah ndadekne kula jenengan sedaya niki ora duwe apa-apa, ora duwe sapa-sapa, Gusti Allah tetep terpuji. Kok misalnya jenengan rada balas dendam kalau Gusti Allah biyen sugih saiki didadekne melarat terus akhirnya jenengan terus biyen aku digawe melarat kaya ngene kalau Gusti Allah aku tak leren oleh ruku, tak leren oleh salat den kapok dek ngene. Ora ceritane Gusti Allah kapok. Wis ceritane wong dulur numpak pesawat cuaca buruk Gusti Allah kok kaya ngene numpak pesawat pun Gusti jenengan selamataken kula mungkin kula medun nadan beleh ayam. Yang itu begitu nazar boleh ayam kok anginnya saya ganteng goyangi pesawat. Kalau dari Jakarta ke Jeddah gimana macam-macam sing ditemoni ning dalam kan macam-macam. Iki begitu nazar boleh ayam kok malah tambah goyang pesawat. Cuacanya semakin buruk jare wong kuwi ayam kok tambah goyang ngimpun wedhus pun. Sama Allah ngomong ngimpun wedhus. Malah tambah banter pesawat. Lho kok tambah banter game pun sapi pun Gusti jenengan anteng ke pesawate mengke medun kula tak beleh sapi. Anteng saestu begitu ngomong sapi nazar beleh sapi anteng terus akhirnya medun begitu iso medun saka pesawat dengan selamat. Iyalah mulai kok dadan jalur sapi barang jane. Ya betul. Jadi enggak mbok sak donya niki belas orang yang sing nyembah Gusti Allah. Gusti Allah tidak berkurang kemuliaannya. Dekne wis mulya dengan dirinya sendiri, ora butuh apa-apa, ora butuh sapa-sapa. Dene Allah ngongkon awake dhewe rukuk, ngongkon awake dhewe sujud. Tujuan diciptakan kita itu kan kelayakannya nek awake dhewe kawula ya ngawula kepada majikan. Sehingga waman syakara fa innahu yashkuru li nafsi. Barang siapa yang belum bersyukur kalau Gusti Allah, ya pada dasarnya dia bersyukur untuk dirinya sendiri, memperbaiki keadaannya sendiri. Nasihat Luqman Al-Hakim kan harus ngoten. Wis pokoke syukur. Mereka maca sholawat, dan nyapa to Kanjeng Nabi kok diwacani sholawat kok didongakne barang jarene wis pahalane akeh, dosane wis diampuni kabeh. Lho Kak, awake dhewe maca sholawat niku ibarate gelas Kanjeng Nabi wis kebak banyu sing butuh lubiran sholawat kan awake dhewe ning kudu lewat Kanjeng. Dongane awake dhewe ora kek Kemagus jenengan beliau Nabi nek ora tak bacani salat dari kapok jenengan ora nek critane ngoten Gusti Allah. Mbok jenengan iku arep ngapuk-ngapune Gusti Allah ora nek critane Allah tetap terpuji. Alhamdulillah segala puji sing pantes dipuji min Allah Subhanahu wa taala. Wassalatu lan utai tambahi rahmat takzim ai atfu tegese sifat kelembutan iku minallahi saking Gusti Allah wa min ghairihi lan sangka sakliyane Gusti Allah iku ala rasulihi muga tetep ing atase utusane Gusti Allah sing Kanjeng Nabi Muhammad niku diutus ila kafatul khalqi maring sekabehane makhluk. Rahmatan lil alamin Kanjeng Nabi itu bukan hanya untuk kita manusia tapi untuk seluruh makhluk.
bukan hanya jin, bukan hanya manusia, tapi untuk seluruh makhluk. Asyrafil khalqi yaiku sak mulya-mulyane makhluke Gusti Allah. Wa huwa utai sing diarani makhluk iku kuluma sekabehane barang aujada kang mujudake ing mas sapa Allah taala ala takdirin ing atase ukuran tertentu wa aujabat lan majibake sapa Allah hu ing takdir wa aujabat lan majibake memastikan hu ing mengkunlah takdir apa al hikmatu. Kita itu diwujudkan oleh Allah dengan ukuran-ukuran tertentu sak karepe Gusti Allah. Ora dalam ora bersyukur sak karepe Gusti Allah. Napa nek cara ngabeh warsita menungso niku ngabeh warsita niku kakangan adine Pangeran Diponegoro adik. Sing aran Bintal Jemur Primbon Jawa ngabehi rong warsita. Ngabeh warsita niku murid Mbah Kiai Kasan Besari. Kiai Kasan Besari itu kakek ke-9 dari Gus Miftah. Gus Miftah itu murid cucu keturunan ke-9 dari Hasan Besari gurune ngabehi loro warsita. Menungso niku kata ngabehi loro warsita niku. Nek dititahne gedhe dhuwur ora mergo kokean gakal. Ora mergo kokean gakal. Iki kok digawe cuwilik gering elek rambuté jegabrik lentute banter-banter tur mambu iki ya ora mergo kurang bakal boten sedaya tinakdir saking Gusti takdir Gusti Allah kabeh wis pokoke disyukuri. Kita juga tidak pernah meminta, dan kalau meminta mungkin malah tidak dikasih kan seperti diparingi urip wis alhamdulillah. Iku jenenge ma wa huwa kullu ma aujadahu Allah taala ala takdirin dengan kadar masing-masing wis tertulis masing-masing kabeh lain nggawa takdir dhewe-dhewe. Wal bariyati lan ciptaan al makhluqati tegese sakabehane makhluk mutlakon kalan mutlak allati tegese makhlukot fil ard allati fil ardi kana ing dalem bumi. Wahyalan utawi mengkuna al-bariyat iku min atfil muradifi sangka atofe lafat kang muradif kang sinonim yang sejalan au min atfil khosi utawa atofe lafat khusus al-ami ing atase am. Iki ilmu nahwu. Fasayuduna mongko utai bendera kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka penghulu kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing diarani Kanjeng Nabi iku afdhalu khalqillah utama-utamane makhluke Allah kullihim ya sekabehane makhluk. Niku nek cara diceritani ngeten. Sing yang dinamakan makhluk itu apa saja dan siapa saja selain zatnya Allah Subhanahu wa ta'ala iku makhluk kabeh. Tak liyane Allah makhluk kabeh. Kalau sudah semuanya ini makhluk, semuanya tidak lebih dari sekedar ciptaan Gusti Allah, mesti ni awake dhewe niki ora wedi apa-apa, ora wedi sapa-sapa. Mestine lho. Tapi keyakinan untuk itu kan perlu dibangun. Misalnya kalau Sayyidina Umar ditekoni malaikat mungkar nakir kok wani gentian nyeneni, itu kan tentu bukan orang sembarangan sing mestine atine wis ketara. Termasuk mulane talqin jenazah ya. Talqin jenazah itu idza ja'akal malakanil muwakkalani bika fa innahu munkarun wa nakirun fala yufsi'at. Ketika fa innahuma khalqun min khalqillah, kan ngoten niku talqin jenazah. Ketika datang kepadamu dua malaikat itu namanya mungkar dan nakir, maka nggak usah kaget, nggak usah takut, nggak usah grogi. Kenapa? Fa innahuma khalqun min khalqillah, sama saja malaikat kayak apapun hebatnya, dia juga tidak lebih dari sekedar makhluknya Allah Subhanahu wa ta'ala.
mboten asli nih. Tapi nggih kula mboten yakin aku bisa apa yo wani ngono kuwi yo kira-kira iku ora kan. Ya muga-muga wani ning sajane ora wani. Mulane kan talqin penting talqin. Talqin kan ada 3. Talqin itu ada 3. Talqin yang pertama jenengan misalnya baiat thariqah. Misalnya baiat thariqah terus gurune ngomong ngeten iki. Aku tak muni la ilaha illallah ping 3, aku tak merem kowe nyawang aku. Saya baca la ilaha illallah 3 kali, saya merem, kalian yang dibaiat memandang saya, kan gitu. Nanti setelah saya baca la ilaha illallah 3 kali, kamu gantian baca la ilaha illallah 3 kali, kowe sing gantian merem, aku sing gantian. Nah, itu jenenge talqin, dituntun diijazahi melafadzkan kalimat la ilaha illallah. Lho kabeh wong kan iso nyapa diijazahi barang. Dulu Sayyidina Ali ketika dikasih Nabi juga dituntun. Makanya kemudian kita kenal yang namanya baiat, ditalqin, dituntun. Kata Nabi kepada Sayyidina Ali, ya Ali, afdhalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Niku Nabi ngomong afdhalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli, sebaik-baik ucapan yang saya melafadzkannya, seluruh nabi-nabi dan rasul sebelumku juga melafadzkannya, mengucapkannya. Kalimat termahal, kalimat yang paling afdal itu adalah kalimat la ilaha illallah. Talqin namanya, talqin baiat. Nanti talqin yang kedua adalah talqin ketika seseorang akan nazak itu wong nyedeki sekaratul maut itu ditalqin. Talqine dengan kalimat la ilaha illallah. Ping pira oleh nalqin, pisan oleh nalqin. Jadi nek wong mati dikujurke sing bener diwacane, nek wong sekarat, jadi sekarat. Kan semua orang harus bisa. Sing ngono matur-matur itu semua orang kan harus bisa. Tapi jenengan nek menghadapi orang tuanya atau bapaknya atau ibunya atau mungkin anaknya atau keluarga yang lain, sekarang tuh mau mosok ndak golek Pak Muji. Ya nek ora pas ning kebun. Nek pas ning kebun goleki terus ora jelas ning kapling sing endi kan selama mati ora ketuntun kan ngono. Talqinnya tuntun supaya dia ngomong kalimat la ilaha illallah. Begitu dia ngomong kalimat la ilaha illallah, sudah aja dijak ngomong meneh. Pisan itu sekali saja nalkin itu. Yang penting dia ngomong la ilaha illallah. Atau kalau dia tidak ngomong la ilaha illallah, dia menunjuk. Misalnya orang iso ngomong, dia menunjuk ada isyarat yang menandai bahwa dia ini mengikuti. Berarti kok dijak ngomong meneh. Ojo apa ngombe Pak, gak usah. Kemudian jawab malah nalkin lagi. Kenapa? Man akhiru qawli fid dunya la ilaha illallah dakhalal jannah. Man akhiru qawli fid dunya la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa yang ucapan terakhir keluar dari mulutnya ketika dia hidup di dunia itu adalah kalimat la ilaha illallah, pasti masuk surga. Saking larang. Begitu wis gelem muni la ilaha illallah jadi tawani ngombe meneh jarno. Kalau mau dikasih minum mau panjang ini cerita. Orang kalau nazak sekaratul maut itu kata kitab-kitab hausnya itu luar biasa. Terus engko teko mbambai sing biyen wis mati nawani banyu. Saking hausnya mau begitu nawani banyu, begitu dilongker ditampani, kita nggak bisa lihat. Dia yang bisa lihat. Begitu ada ditampani ora sida dilongke padahal ngelaki wis setengah mati kan ngelak dicabut ruhnya tuh. Proses sekarang dijaluk diijoli karo iman. Endi Tuhan endi kowe kok menuhankan Allah endi Allah endi kowe kelaran kaya ngono ya ora teko to. Nabi sing ngarani Muhammad kan endi kowe kelaran kaya ngono ora teko to. Iki tak gakne banyu pura karo Allah wa rasulih. Kok ditompo? Iki membo bapake sing wis mati bukan bapak. Iblis yang akan menukarkan air. Ojo ditawani meneh nek la ilaha illallah, ojo dituntun meneh, ojo di bulan baleni ngelu. Dia ngadepi sekaratul maut setengah mati.
Dan jenengan la ilaha bulan baleni ngeluh sekali saja. Begitu dia bisa ngomong la ilaha illallah, aja tidak ngomong meneh supaya terakhir kali ucapan yang keluar dari mulutnya itu kalimat tahu. Carane aja di bulan sing oleh di bulan baleni kuwi nek kita wis payah banget hanya dengan lafaz Allah di bulan baleni boten napa-napa. Nyapa la ilaha illallah kok ora oleh di bulan baleni, khawatir begitu nanti kita tuntun la ilaha illallah dituntun ngoten niku dekne rokne ming teko la ilah misalnya selesai pencabutannya berarti dia mati dengan bersaksi tidak ada Tuhan. Kalau sok eling-eling karo pacitan, kalau orang pacitan sukanya kalau ngeluh atau apa atau kecewa atau apa suka keluar apa ya spontannya la ilah le boyo cokoyo ngono ngecewakan orang tua. Itu kalau diingatkan lali-lali sesuk yo la ilah kowe iki kandhan-kandhanamu salah itu spontanitas ya salah enten iki pacitan. Biasanya kalau tadi itu tiang pacitan termasuk bapak kula. Nah itu dirubah la ilah ditintek nih la ilaha illallah kan ora sedono sunah suwe oleh la ilah teko illallah kuwi mate. Kenapa tidak kalau sudah payah kok tidak boleh lagi ditalkin dengan la ilaha illallah? Khawatirnya nanti baru sampai ke la ilah belum illallah sudah dicabut hurufnya berarti dia mati suul khotimah. Kalimat 3. Terus yang ketiga talqin ketika sudah dipenuhi diadani, dikomati, terus diurut, kan diturunkan itu diadani kan, diadani, terus dikomati, diurut, terus ditalqin. Ditalqin ini ketika datang kepadamu dua malaikat, yaitu Mungkar dan Nakir, nggak usah kaget, nggak usah takut, nggak usah grogi. Kenapa kok nggak boleh takut, nggak boleh grogi? Lah ya kuwi Mungkar Nakir ya ming makhluke Allah. Mulai wong ampuh-ampuh ya wani karo malaikat ini awake dhewe kita ya termasuk kula itu ya muga-muga wani ngoten mawon. Maka dituntun itu kan saking lupanya, saking takutnya nanti bisa lupa tekoni pangeran sapa, pangeran duka negara jawab. Mergo maka dituntun nalkin mayat, nalkin jenazah itu sing nalkin lungguh pas di depan mukanya arah-arai sing ditalkin ngadeg carane. Ampun dimale sing nalkin lungguh sing kok sing ditalkin ngadeg lho. Yang hadir itu berdiri, yang nalkin duduk, yang hadir, yang menghadiri pemakaman kuwi ngadeg kabeh, sing macak nitalkin kuwi lungguh bukan menghadap ke kiblat tetapi membelakangi kiblat karena berhadapan dengan mukanya jenazah. Ada caranya. Tekon timo. Ngomongin lagi. Yang kali ngopi kan, kali rokok santai mawon. Wong kula sing dereng njupuk iki men mboten ngantuk, mboten jenengan ngantuk rokok tenan gatang. Soale nek cara mikir pakai setengah kula lah. Kanjeng Rasul niku afdhalul khalqillah kullihim. Hadhihi utawi iki kitab Nasaihul Ibad al-Mustahdharatu kang bakal teko fi dzihni ing dalam ati ning Mbah Nawawi. Karang kitab kan dikumpulkan dulu ingatan-ingatannya. Kitab iki iku munabbihatun perkara kang iso mengingatkan alal istiqdadi supaya orang itu mau bersiap-siap selalu bersiap-siap liyaumil ma'adi untuk menghadapi datangnya waktu kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayat tegese al ta'ahudi ing atase siap-siap li ajli waktu rujui
makrok maring arai waktune kembali ilallahi ta'ala maring Allah ta'ala. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Setelah memakamkan itu, itu kan yang hadir semuanya ngambil tanah 3 kali, dilemparkan ke pemakaman, ya coba banter-banter dilempar itu. Ngambil tanah 3 kali. Yang pertama minha khalaqnakum, bacaannya. Yang kedua fiha nu'idukum. Yang ketiga wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Itu pengakuan. Dari tanah ini kamu diciptakan. Dari dalam tanah ini nanti kamu kembali ke dalam tanah ini. Wa fiha nu'idukum, ke dalam tanah ini kamu kembali, dari tanah kembali ke tanah. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, dan dari dalam tanah ini nanti suatu saat kamu akan dibangkitkan. Sing hadir kan ngoten niku. Bacaane ngoten niku. Nek ora apal kan iso ya, nek ora apal minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Nek jenengan ora apal ya sepenting batin ya sekolah kembali ke tanah. Nek kan muncalke lah daripada ora kan rada piye ngono dikira ora iso. Nggih saya itu. Ya kesadaran kan itu aja. Wis pokoke saka tanah kembali ke tanah, besok ya digawe saka tanah. Padha karo latihan. Wis pokoke tak paksa aku tak melu sholat jenazah, jare Pak Ustaz dikakai nek saged sholat jenazah besok sing nyolake wis tak melu. Bingung juga begitu melu. Allahu Akbar, takbir. Allahu Akbar. Rukuk dene ora boleh orang. Begitu Allahu Akbar pintu sujud. Begitu Allahu Akbar duduk di antara 2 sujud, lalu kok wis bubar. Ya kalah-kalah. Iki Abu Nawas ngoten niku. Wali sholat jenazah dari makmum Abu Nawas itu begitu takbir yang kedua rukuk. Kepala tangan kadung rukuk, begitu takbir yang ketiga sujud dia. Bar sholat diprotes kanca-kancane, kowe iki jarene wong pinter agama, sholat jenazah kok rukuk sujud. Lah jarene Abu Nawas iki wong kokian dosa. Dadi nek cara ora rukuk ora sujud dosane ora diampuni. Akal-akalan. Tapi itu lebih baik. Pokoknya jenengan jajal iso ora rasa riko-riko yang seperti itu kan memang butuh mental dulu. Padahal kalau jenengan nek biasane ora tau lunga ning masjid, jenenge arep mlebu masjid niku ya ndredeki tenan. Nek niku kudu jenengan paksa sebab sing jenenge mati niku wani ora wani kan kudu wani. Paham nggih? Kudu jenengan paksa ndredeg ora ndredeg pokoke latihan mlebu masjid iso gelem mlebu alhamdulillah. Soale sing jenenge mati niku gelem ora gelem ya tiba mesti. Orang yang ceritanya kok alasan ketekan malaikat Israel atau ungku modern ceritanya. Jadi konsepnya innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi kitab ini bisa mengingatkan kita cara di sinau itu. Ini pulang tadi keluar coba. Biyaumin ma'ad untuk kembali kepada Allah Subhanahu. Aksiru zikrol mauti tajidrohatan, banyak-banyaklah kamu, sering-seringlah kamu mengingat mati, hatimu tenter. Sukehen keliling kematian, kui hatimu tenter. Meskipun cok diawali dengan rasa takut, ora iso turu, nek wong bar mati biasane wani turu ning kamar dhewe. Iki nek wong bar mati tanggane akhire turune bareng karo anak bojone kan takut, ketakutan. Tapi nek kematian itu dieling-eling terus, kita tahu batas, kita tenter. Faina minha mongko iku setuhune setengah saking mengkola al-munabbihatun ala istidadil yaumil ma'ad. Ai al-munabbihatun perkara kang iso ngelingake iku utawi perkara minha iku setengah saking munabbihat utawi ana perkara yakunu nasihat yakunu kang ana koma iku matna zaujaini. Kitab niki mengke isine hadis-hadis. Kadang-kadang satu hadis itu isinya 2 nasihat. Kadang-kadang satu hadis nanti isinya 2 nasihat. Zaujaini sepasang. Wa minha, dan diantara nasihat itu nanti mayakunu sulasian, kadang 3 nasihat. Satu hadis itu isinya 3 nasihat. Oke, penak-penak lah mungkin yang sebelum kan jero. Berarti saya ngepost di story
3 perkara yang tidak akan mungkin bisa dibeli didapat dengan 3 perkara. Jangan pengen sugih kok ngimpi ngeroman lamun gak akan bisa. Masa muda kalau memang sudah tua tidak akan bisa kembali diraih dengan cara misalnya rambutnya jenengan sing putih kabeh disemir dan ketok enom bener. Pokoknya putih ya putihan, gak akan bisa dicapai. Nah, di antaranya begitu nanti 3. Nanti ila tamamil asyrati, ada juga hadis atau nasihat di dalam kitab ini nanti. Ada yang 1-2 hadis isinya 10 macam nasihat. Nanti ada yang lebih 3, ada yang 5. Wa jumlatul maqalati lan utawi jumlah pengendikan ing dalam kitab iki engko pengendikane Kanjeng Nabi, pengendikane sahabat, pengendikane tabi'in, jumlah nasihatnya iku mi'atani 200 wa arba'alan 4 asyarata 10. 200 tambah 10 tambah 4 berapa? 214 nasihat. 214 nasihat itu al-akhbaru utawi sing berupa hadis nasihat iku khamsatun wa arba'una 45. Wal bawaki dan sisa dari 45 itu iku asarun. Asar itu perkataan sahabat, perkataan tabi'in, perkataan ulama-ulama yang masyhur lah, ulama-ulama terkemuka, kiai-kiai besar zaman dahulu maksudnya. Jumlah nasihatnya 214 nasihat. Wa analan utai ingsun Imam Nawawi Banten al-ana ing dalem wektu saiki ngawiti nulis kitab iki uridu ngersakake sapa ingsun at-tabarruka ing ngalap berkah bi ityani hadisaini, memulainya dengan menulis 2 hadis selain daripada 214 nasihat itu, syarifaini kang mulya karone, jalilaini kang agung karone. Sebelum masuk kepada nasihat yang sesungguhnya, Imam Nawawi mengawalinya dengan nulis tulisan beliau sendiri 2 buah hadis mulia. Fal hadisu mongko te hadis al-awal kang pertama sebelum masuk ke dalam kitab aslinya iku ajazah paring ijazah ni ing ingsun bihi kalawan hadis sapa al-allamatu Syekh Muhammad Al-Khatib Asyami Tsummal Madani Al-Hambali, yaitu diijazahkan kepadaku Imam Nawawi Banten, akunya Imam Nawawi Banten, yaitu Syekh Muhammad Khatib, orang Syam, orang Madani, Madinah, Al-Hambali, mazhabi Hambali, orang Syafi'i. Bahwa ini akan kita baca pertemuan yang akan datang. Bahwa hadis iku wahwalan utais ya hadisnya iku wahwalan utai muklas Syekh Muhammad Khatib Asyam iku Ibnu Utsman, anak lanangi Utsman Ibnu Abbas Ibnu Utsman an masyayikhi sangka gurune muttasilan halih gandeng ila Abi Dzarrin Al-Ghifari, gandeng sanate hadis mata rantainya hadis yang akan dibaca ini akan ditulis ini kepada sahabat Abu Dzar Al-Ghifari radhiyallahu anhu an Rasulillah cinarita saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fima ing dalam perkara yang kang riwayatake ing ma an rabbihi sangka pengirane Kanjeng Nabi azza wa jalla. Nanti untuk pertemuan yang akan datang ini hadis nampaknya, tetapi di situ bukan perkataan Nabi tapi perkataan Allah Subhanahu wa taala. Namanya hadis qudsi. Hadis qudsi itu kalamullah, kalamnya Allah yang tidak ditulis di Quran. Jenenge hadis qudsi. Allah sing ngendikan ning ora ditulis ning Quran, tidak masuk ke dalam Al-Qur'an, namanya hadis, tapi hadis qudsi. Sing ngomong Kanjeng Nabi tapi redaksinya dari Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah nanti kita baca hadisnya agak panjang untuk satu pertemuan yang akan datang. Insyaallah jenengan wis nyekel kitab ini. Kitab terjemah. Pun Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma hdina fiman hadait wa afina fiman afait wa tawallana fiman tawallait wa hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ya latif falam yazal utubina fiman nazal innaka latif falam tasal utubina wal muslimin ilahana tamim min ni'mata alaina wa fitna li syukrika wa bakina wa takna ba'da afika wal awafi wa hulil kulamatul bin alaina rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin.